Hinkhe norok nugwi no mankha na tabuk ang bo jaga sokpaijak, hinkhe norokno phaidi bisingo twlangwi phunukgano tamo tamo man iro, hinkhe ang ri to phiya kaham kaham no, hinkhe chwng tak nainai nainai je mankhe ang no paina sinai amswk bo hamya wngya amswk bo sitra wngya normality no omo choli no tongo, hinkhe naisidi bwswk je 200 taka haino oro kaham kaham manlai, 100 taka, wngkha tamo hinai, prai 100 to 500 amswk limitation tongo oro, je amswk phano nainai mano ichha amtwi hai da, hinkhe yango khe sweater, wngkha aboni dol sweater kolok kolok bara bara pam jacket amtwi haini oro pura manwi mano. Hinkhe chwng khe tak nai tongkho, imo khe ani cuties, bo bo haino nai tongo. Ang khe to naiya, ang kaisa chwrai bini bagwi se nanani nai tongo. Eko yang hindi over phaibi to over pura chwrai rokni pura naithok naithok wngjak. Chwng khe naimang naimang se mokol rwai sio. Ang khe nana muchungma phano se naimaliya. Tokhan to nainani to naimano. Eko chwng kwnwi kwnwi no oro busy khlainai nailai tongkha tabuk. Bo khe omono kaisa tisa, omo kaisa tisa o. Hwnkhe omo khe kaisa red colour. Bini khe yak to kwrwi hinwi salai se ma tong siri se. Tei rokno bwtwi khe chumnai hai hinwi. Hwnkhe wngkha tak tei kaisa naikha omo khe. Wngkha sotwi hai rong. Omo khe kisa kolok, kolok phano chajakya ta, bo khe ang chajakya amtwi. Hwnkhe ang tei kaisa nainani thangkha tabuk. Nainani tei kaisa jaga hojing sokpaikha, wngkha. Omo khe wngkha tamo hinai kisa sweater dol omo khe. Ang khe to jesa thang phano naithokjago, omo khe 300 ni group o. Ang khe to naithokjagwi tongo, haiphano maya rang kwrwi, bini khe rang bwsa ba. O kom damo pitong se naimaliya. Omo khe kaisa pink colour, ani golona dihingno khe naithokjakya, maya to rang bwsa, bo khe ang twi rang chajakya khe ang chajakya, haiphano ang khe naimaliya. Gari se khe susu. Nailikgana teibo nai tongwi tei video kwbangma tongkha. Hwnkhe white colour skirt bo tongo, haiphano naiya, ang bai bo naiya chajakya omo khe. Naimang naimang naimang. Aro se tei kaisa. Side o rok phaikha white colour tei kaisa sweater. Oro borok tongo, ayang ayang nai tongo, haiphano maliya, next time kaisinai ta, bo kaisa manbukha, bo khe motwi hai hamjago, haiphano besi kolok hinwi nai maliya, bo khe chikon tiya bwla, ang khe hamjakmani maya no maya, tei kaisa nainani khe black, laksumani gong hai wng tongkha. Tei kaisa naisinai tabuk ang bo nini ani kaisa nogo 300 dol no. Tei bo Finally, naimang, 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 bukhuk bakhrai himsukha, hinkhe eko tei chwng nailai tongmani tei naiphimani bagwi, hinkhe tabuk hinkhe ayang thangsinai mankha, kaisa tongmani mankha, tei nai tongo ang, kwmasido kwchangma. Eko omo mankha, cheraini bagwi haino chumnani. Tabuk khe eko chwng bill pay khainani thangwi tongo. Bill pay khai paikhe thangsinai ta. Amswk naithok tei naithok tei pura 1 hour ni upor naikha. Bo khe to naibai.